Үтүө күнүнэн күндү оҕолор, бүгүн эһиэхэ бу икки сок иһититтэн үс лайфхак оҥорон көрдөрүөхпүт. Бастакы оҥоһукпут бу натуральнай сокпут хаппаҕын аргаайдык сэрэхтээхтик рызагынан эбэтэр кыптыйынан туһанаммыт арааран ылабыт. Арааран ылан бараммыт бу халлаан күөх иһинээх пластмассатын туураммыт үрүҥ эрэ өттүн хааллараммыт фасовочнай халапааҥҥа кутуллубут гречка, рис эбэтэр саахары иһиккэ куппаккабыт эрэ биһиги холкутук аһыллар-хабыллар туох оҥорукпут лайфхак. Көрөргө курдук маннык халапааны үүтүн иһэринэн киллэрэн бараҥҥыт нөҥүөттэн халапааҥҥытын таһыгар таһарамма хаппахтаан биэҕит уонна хайдах баҕар түргэнник холкутук арыйаҥҥыт иһиккэ кутуоххутун сөп. Иккис оҥоһукпут ити же натуральнай суолкаҕын бырахпаккабыт эрэ линейканан, харандааһынан эбэтэр штригынан мээрэ ылабыт. Биир 12 сантиметр, биир 9 сантиметр бэлиэтээн бараммыт резагынан эбэтэр кыптыйынан сэрэхтээхтик быһабыт. Биһиэхэ табыллыахтаах икки иһит. Бу иһиттэрбитин биһиги бэйэлэрин икки двухсторонний скотчунан эбэтэр клейинэн клейдээммит сыһыарыахтаахпыт. Сыһыаран бараммыт тас өттүн буллаҕына А4-нан эбэтэр любой таҥаһынан сыһыараммыт киэргэтиэхпитин сөп. А4-нан сыһыардахытына тас өттүн сөбүлээбит сөбүлүүр мультиккытын, сөбүлүүр туоххутун кырааскалааҥҥыт киэргэтиэххитин сөп. Манна бассыаҕа любой кумааҕы килиэйэ. Бу курдук иһит эйиэхэ кыра бытахай харандаастаргытын, канцелярскай малларгытын уурагытыгар үрдээх үчүгэй оҥоһук буолуоҕа. Үһүс оҥоһукпут арасаабытыкытынан сотовай телефон ииттэрэригэр подставка оҥорбуппут, розетка ыйанар. Бу хаартыскаҕа курдук манна резакара наада, уонна эбэтэр кыптый. Бу курдук быһан ылаҥҥыт ис өттүн кураанаҕынан кураанах тряпканан сотон бараҥҥыт сотовай телефоҥҥут адаптерын размерынан бэлиэтээҥҥит быһан ылаҕыт. Онтон бүтэһигэр бу маннык оҥоһук буолан тахсыахтаах. Тускутугар туһанын.